Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Agus Salim. Hari ini ada kedatangan blender yang sudah cak-cakan. Blender mati total. Oke, semoga pemirsa diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya. Semoga Allah. Jangan lupa tekan tombol subscribe agar dapat membantu pembuatan channel yang berikutnya. Blender ini memang sudah parah ya rusaknya, tapi saya usahakan bisa mutar kembali. Setelah kita buka bautnya, kita buka gear blendernya. Karena kalau tidak dibuka gear blendernya, dia akan lepas mesinnya. Lalu kita buka baut dinamo blendernya. Nah, bentuk dinamo blender. Kira-kira di mana kerusakannya? Kita cari tahu di tes multitester. Dalam dinamo blender ini hanya ada dua kabel ya, jalur netral dan jalur arus listrik. Jalur arus listrik itu langsung ke dinamo blender, kan netralnya dia masuk ke tombol speed. Pertama-tama kita tes dahulu kabel yang dari tombol speed ya ke dinamo.
Basingin. Serang dong kamu mah. Iya. Kan kamu sih. Serang. Aduh. Tahu serang kau ya. Aduh. Permasalahannya ada pada dari jalur kabel gulungan dinamo yang ke arah speednya ya telah terputus. Sekarang kita coba di jumper pakai kabel ya, dari ujung pangkal kabel ke tombol speed. Sampai ke ujung gulungan dinamonya yang deket areng-areng. Sebenarnya kalau ingin lebih bagus lagi ya harus diganti dengan yang baru ya, karena kondisinya sudah lemah dinamo blender ini. Masih ada yang malu. Setelah kita jumper sambungkan ke kabel dinamo, kita rapikan dengan isolasi ya, agar tidak nempel ke bodi. Soalnya tunggu dulu kamu, kita yang itu dulu kita cari diganti. Tunggu banyak dulu. Ganti kata kamu, ya udah ganti deh. Cuma yang lain. Udah, pinjam dua aja lah. Apa? Pinjam dua. Pinjam. Kamu gak kata. Kan? Bisa gak yang itu? Sama yang pink. Berapa? Awas Roko. Jangan. Ayo, awas kemana itu? Oh iya. Setelah itu kita masukkan ke casing blender. Ya. Paskan dahulu ya lubangnya, lalu kita baut. Mau yang pink cewek. Ayo. Kita kekuatan ini. Ya mati. Aku mati. Kan suka aku mah. Kan? Ya gara-gara kamu. Ganti dulu kawah. Hah? Ini enggak yang ini. Ganti dulu. Kasih ya lubang dinamo blender ya ke casing blender. Ayo kemana lo? Iya benar. Oh. Itu. Aku dapat lagi. Lawan. Raskan tuh. Masuk. Jangan.
Aduh, dapat. Belum bisa yang kuat ngebautnya ya. Kasih Boy. Turang dong, kamu nggak bantu-bantu. Gaya dulu. Itu tuh ini nih. Ada ini. Ayo. Ke sini. Ke bawah. Ini. Dah. Ulang lagi. Oh, aduh. Ih. Ya. Satu, aduh. Teruskan nih, ya. Sian ya, gak usah dulu ya. Setelah dibaut kita pasang tombol speednya pas kita pasang. Ini nih. Aduh. Ih. Jangan sampai kabelnya kena baling-baling kipasnya ya. Tinggalin. Ini. Aku warna pink dong. Awas. Ya, aku dong. Aku mau warna biru. Aku mau warna merah, pink. Mau pink. Ini ya bisa dong. Nah. Lalu kita kencangkan dengan bautnya ya. Ada lagi yang kayak tadi. Jangan terburu-buru cara memperbaiki sesuatu Itu mah orang. agar hasilnya lebih bagus. Awas. Aduh. Tenang. Jangan salah ya, kalau gear blender ini harus dikencangannya harus arah berlawanan jarum jam. Dikencangkannya pakai obeng min ya. Tekan gearnya lalu kita ketok samping obeng. Oke, kita coba mengetes blender ini. Yuk, jumpa lagi di channel Agus Salim yang berikutnya. Sampai jumpa lagi.